Vamos a aplicar la compresión en la X32. Con el canal seleccionado nos vamos al menú de dinámica. Modificamos los parámetros para crear nuestra compresión. Una vez creada nuestra curva de compresión, activamos el compresor en el menú de dinámica. Aquí podemos ver la señal sin comprimir y la señal comprimida.